Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 595. Aji laga povitro kitab puribole tu Nehemiah laga kitab, chapters 1 through 4. Nehemiah chapter 1. Jerusalem nimite Nehemiah laga bhabona. Hakaliah laga chokora Nehemiah laga kotha khan. Aro Kislev mahina te enika hoise, 12 sal te, jetia ami Shushan te raja ghor te asile, titia Hanani ami laga bhai kokai khan pora ekjon ahise. Tai aro Juda laga kunba manu khan, aro ami tai khan ke utu Jew jati khan laga kotha hudise, jun khan polaise, jun khan dhuri kena lui ja pora bachise, aro Jerusalem nimite. Aro tai khan ami ke koise, utu bachi kena thakia khan jun khan dhuri kena lui ja pora utu jaga te bachise, bishi dikdar aro khin pai kena ase. Jerusalem laga bera bi bhangai kena giraise, aro etu laga gate khan jui pora julaise. Aro enika hoise, jetia ami etu kotha khan hunise, titia ami niche bohise aro kandise, aro olop din tok mon dukh kurise aro nakhai kena thakise, aro swarg laga Ishwar osor te prarthana kurise, aro koise, ami morom mangi ase apuni pora, O Malik, swarg laga Ishwar, dangor aro bhoi laga Ishwar, lagia Ishwar, jun kotha milai kena rakhe aro morom kore, tai khan ke jun khan tai ke bhal lage, aro tai laga kotha khan mani kena thake. Etia apuni kan di kena hunibi, aro apuni laga suku khan khulibi, titia apuni nokor laga prarthana apuni hunibo, ji prarthana etia ami apuni osor te kuri ase, rati aro din apuni laga nokor khan, Israel laga utu bacha khan nimite, aro Israel laga bacha khan laga pap khan manise, ji ami khan apuni osor te kurise. Duijon bi ami aro ami baba laga ghor pap kurise. Ami khan apuni ke bishi misa misi pora cholaise, aro utu kotha khan mania nai, utu niyom khan bi nohoi, utu faisla khan bi nohoi, ji apuni laga nokor Moses ke apuni koise. Mon di kuribi, ami prarthana kuri ase apuni ke, utu kotha ji apuni laga nokor Moses ke apuni janaise, koise, apuni khan galti kurise koile, ami apuni khan ke dur utu desh khan majo te khidai dibo. Hoile bi apuni khan ami osor te ahise koile, aro ami laga kotha khan manise koile, aro etu khan kurile, apuni khan ke swarg laga ekdom dur jaga te khidai dile bi, titia bi ami tai khan ke tate pora joma kuribo, aro tai khan ke utu jaga te anibo, ji jaga te ami laga naam tate rakhibole ami bisarise. Etia etu khan apuni laga nokor khan aro apuni laga manu khan ase, jun khan ke apuni laga bishi dangor takot pora apuni bachaise, aro apuni laga mosto hath pora. O Malik, ami morom mangi ase apuni pora. Etia apuni laga kan, apuni laga nokor laga prarthana hunibi dibi. Aro apuni laga nokor khan laga prarthana, jun apuni laga naam ke bhoi kuribole mon ase, aro uthabi, ami prarthana kuri ase apuni ke, aji apuni laga nokor ke, aro tai ke etu manu osor te morom pabo dibi. Kele koile ami raja ke mudu dia manu asile. Nehemiah chapter 2. Nehemiah Jerusalem te jaise. Aro Nisan mahina te enika hoise, Raja Artaxerxes laga 20 sal te, titia tai osor te mudu asile, aro ami utu mudu uthaise, aro etu raja ke dise. Etia poila ami tai osor te mon dukh thakia nai. Etu pora raja ami ke koise, apuni laga mukh kele mon dukh kuri hui kena ase? Dikhi ase, apuni bimar nohoi. Etu mon dukh chari kena eku bi nohoi. Titia ami bishi bhoi lagise. Aro raja ke koise, raja hodai nimite jinda thakibi. Kile ami laga mukh mon dukh laga nohobo? Jetia utu town ami baba khan laga pathor gupha laga jaga bia hui kena ase, aro etu laga gate khan jui pora khotom hoise. Titya raja ami ke koise, "Apuni ki lage laga morom mangi ase?" Etu pora ami swarg laga Ishwar logote prarthana kurise. Aru ami raja ke koise, "Raja bhal lagise koile, aru apuni laga nokor apuni osor te morom paise koile, titya apuni ami ke Juda te patabi, ami baba khan laga pathor kopha laga town te, titya ami etu ke banabo paribo." Aru raja ami ke koise, "Rani bi tai kinar te buhi kena asile. Kiman deri nimite apuni jabo ase, aru apuni ketia wapas ahibo?" Enika pora raja ami ke jabo dibole monjur hoise, aru ami ekta homoi rakhise. Etu opor te ami raja ke koise, "Raja bhal lagise koile, nodi par te thakia governor khan nimite ami ke chithi khan dibi. Titya tai khan ami ke rasta dikhabo, ami Juda te ahia thok. Aru raja tai laga jungle laga chowkidar Asaph nimite ekta chithi, titya tai ami ke gunda khan dibo. Utu raja ghor laga gate khan nimite, ji utu ghor nimite ase, aru utu town laga bera nimite, aru utu ghor nimite, ji jaga te ami ghusibo." Aru raja ami ke monjur kurise, ami laga Ishwar laga utu bhal hat hisab te je ami opor te asile. Etu piche ami nodi par te thakia governor khan osor te ahise. Aru tai khan ke raja laga chithi khan dise. Itya raja ami logote sipoi khan laga captain khan aru khura chulabo manu khan pataise. Jitya Horon jati Sanballat aru utu nokor Tobia, Ammon jati pora etu hunise, tai khan bishi bia paise, kile koile ekta manu tate ahise, jun Israel laga bacha khan laga bhal bisari ase. Enika pora ami Jerusalem te ahise, aru tate 3 din asile. Aru ami rati te uthise, ami aru ami logote thakia olop manu khan. Ami kun manu ke bi koa nai, ami laga Ishwar Jerusalem te ki kuribole ami laga mon te rakhise. Ami logote tate eku janwar bi thakia nai, utu janwar chari kena je opor te ami beraise. Aru ami rati te ulai kena bahar niche laga gate kinar pora jaise, matlab, dragon juntu laga pani khua age, aru moi laga dorja toh, aru Jerusalem laga bera khan saise, ji bhangai kena giraise, aru etu laga gate khan jui pora julise. Etu piche ami pani thara laga gate te jaise, aru raja laga pukhuri toh. Hoile bi tate utu janwar jabole jaga thakia nai, je ami niche asile. Titya ami rati te pani thara kinar pora upor te uthise, aru utu bera saise. Aru wapas ghurise, aru bahar niche laga gate kinar pora ghusise, aru enika pora wapas ahise. Aru nita khan jania nai, ami kuti jaise, nohoile ami ki kurise? Ami itya bi etu Jew jati khan ke koa nai, pujari khan ke bi nohoi, raja laga manu khan ke bi nohoi, bachi kena thakia ke bi nohoi, jun utu kam kuri ase. Etu piche ami tai khan ke koise, "Apuni khan saise, ami khan kinika diktar te ase, Jerusalem kinika bia bhui kena ase, aru etu laga gate khan jui pora juli kena ase. Ahibi, aru ami khan Jerusalem laga bera banai kena uthabo, titya ami khan sorom hui kena nathakibo." Etu piche ami tai khan ke ami laga Ishwar laga utu hat janaise, je ami opor te bhal asile. Raja laga kotha bi je tai ami logote koise. Aru tai khan koise, "Ami khan uthibo aru banabo." Enika pora tai khan etu bhal kam nimite nijor hat khan takot kurise. Hoile bi, jitya Horon jati Sanballat, aru utu nokor Tobia, Ammon jati, aru Arab jati Geshem etu hunise, tai khan ami khan ke sorom di kena hasise, aru ami khan ke ghin lagise, aru koise, "Apuni khan etu ki kuri ase? Apuni khan raja ulta chuchibole uthi ase?" Titya ami tai khan ke jawab dise, aru tai khan ke koise, "Swarg laga Ishwar, tai ami khan ke jitibo dibo. Etu nimite ami khan tai laga nokor khan uthibo aru paribo. Hoile bi apuni khan laga eku bi bhag nai, husa bi nai, mon te rakhibole bi nai Jerusalem te." Nehemiah chapter 3. Jerusalem laga bera ke notun kuri kene banaise. Etu piche dangor pujari Eliashib tai laga bhai kokai khan utu pujari khan logote uthise aru tai khan bera gate banaise. Tai khan etu pobitro kurise aru etu laga dorja khan lagaise. Matlab, maya laga ucha ghor, ucha ghor tok tai khan pobitro kurise. Hananel laga ucha ghor tok. Aru tai piche pura Jericho laga manu khan banaise. Aru tai khan piche Imri laga chokra khan Zakkur banaise. Hoilebi mas laga gate Hassenaah laga chokra khan banaise. Jun khan etu laga ucha khuri khan bi lagaise. Aru etu laga dorja khan bi lagaise. Etu laga tala khan aru etu laga khuri khan. Aru tai khan piche Urijah laga chokra Meremoth thik kurise, Koz laga chokra. Aru tai khan piche Berekiah laga chokra Meshullam thik kurise, Meshezabel laga chokra. Aru tai khan piche Baana laga chokra Zadok thik kurise. Aru tai khan piche Tekoa jati khan thik kurise. Hoilebi tai khan laga neta khan tai khan malik laga kam te tai khan ke modot kuria nai. Etu opor te purana gate ke thik kurise Paseah laga chokra Jehoiada aru Besodeiah laga chokra Meshullam. Tai khan etu laga ucha khuri khan lagaise, etu laga dorja khan lagaise, aru etu laga tala khan, aru etu laga khuri khan. Aru tai khan piche pura thik kurise Gibeon jati Melatiah, Meronoth jati Jadon, Gibeon laga manu khan, aru Mizpah laga nodi laga etu phene thakia governor laga raja bohia jaga tok. Tai piche pura thik kurise Harhaiah laga chokra Uzziel, sona banabole jati khan pura. Aru bi tai piche thik kurise doctor khan pura ekjon laga chokra Hananiah, aru tai khan Jerusalem ke mosto bera tok bhal pura banaise. Aru tai khan piche Hur laga chokra Rephaiah thik kurise, Jerusalem te adha bhag laga neta. Aru tai khan piche thik kurise Harumaph laga chokra Jedaiah, matlab tai laga ghor laga ulta. Aru tai piche thik kurise Hashabiah laga chokra Hattush. Hashabneiah laga chokra Hattush, Harim laga chokra Malkijah, aru Pahath-moab laga chokra Hasshub dusra tukra thik kurise, aru jui jaga laga ucha ghor. Aru tai piche thik kurise Hallohesh laga chokra Shallum, Jerusalem te adha bhag laga neta, tai aru tai laga chukuri khan. Pahar niche laga gate thik kurise Hanun aru Zanoah te thakia khan. Tai khan etu banaise aru etu laga dorja khan rakhise, etu laga tala khan aru etu laga khuri khan, aru 1000 hath para te moila gate tok. Hoilebi moila gate ke thik kurise Rekab laga chokra Malkiah, Beth Hakkerem bhag laga neta. Tai etu banaise aru etu laga dorja khan rakhise, etu laga tala khan aru etu laga khuri khan. Hoilebi etu gate laga niche pathor ke thik kurise Kol-hoze laga chokra Shallum, Mizpah bhag laga neta. Tai etu banaise aru etu ke bon kurise, aru etu laga dorja khan rakhise, etu laga tala khan aru etu laga khuri khan, aru raja laga bagan kinar te Shiloah pukhuri laga bera, aru toh siri khan ji David laga town pura niche jai ase. Tai piche Azbuk laga chokra Nehemiah thik kurise. Adha Beth-zur laga neta, utu jaga tok ji David laga pathor kupha ulta upor te ase, aru utu pukhuri tok ji banaise, aru takot thakia laga ghor tok. Levi jati khan jun khan utu bera te kam kurise. Tai piche Levi jati khan thik kurise Bani laga chokra Rehum. Tai piche Hashabiah thik kurise, adha Keilah laga neta niche bhag te. Tai piche tai khan laga bhai kokai khan thik kurise, Henadad laga chokra Bavai, adha Keilah laga neta. Aru tai piche thik kurise Jeshua laga chokora Ezer, Mizpah laga neta, opor hatiyar ghor te jabole ulta dusra ekta tokra bera khuria jaga te. Tai piche Zabbai laga chokora Barak bhal pura dusra tukra ke thik kurise, bera khuria jaga pura dangor pujari Eliashib laga ghor laga dorja tok. Tai piche Koz laga chokora Urija laga chokora Meremoth dusra tukra thik kurise, Eliashib laga ghor laga dorja pura Eliashib laga ghor laga khotom tok. Pujari khan, jun khan utu bera te kam kurise. Aru tai piche pujari khan thik kurise, bahar nathakia jaga laga manu khan, son of Maaseiah, the son of Ananiah, by his house. Tai piche thik kurise Benjamin aru Hasshub, nijor ghor ulta. Tai piche thik kurise Ananiah laga chokora, Maaseiah laga chokora, Azariah, nijor ghor kinar te. Tai piche thik kurise Henadad laga chokora, Binnui, dusra tukra, Azariah laga ghor pura bera khuria jaga tok, matlab kinar tok. Uzziah laga chokora Palal, bera khuria jaga pura, aru utu ucha ghor ji raja laga ucha ghor osor te ase, ji jail laga veranda kinar te ase. Tai piche Parosh laga chokora Pedaiah, etu opor te Nethinim Ophel te thakise. Pura phene opor te pani gate laga ulta tok, aru utu ucha ghor ji bahar phene ase. Dusra banabole manu khan, tai khan piche Teku jati khan dusra tukra thik kurise. Utu dangor ucha ghor ulta ji bahar phene ase, Ophel laga bera tok. Khora gate laga opor pura pujari khan thik kurise. Sob nijor ghor osor te. Tai khan niche thik kurise, Immer laga chokora Zadok nijor ghor osor te. Tai piche bi thik kurise Shekaniah laga chokora Shemaiah, Purab gate laga chowkidar. Tai piche thik kurise Shelemiah laga chokora Hananiah, aru Zalaph laga 6 number chokora Hanun, dusra tukra. Tai piche thik kurise Berekiah laga chokora Meshullam, nijor kamra ulta. Tai piche thik kurise suna banabole manu laga chokora Malkiah, Nethinim laga jaga tok, aru mahajan khan laga Miphkad gate tok, aru opor te kinar tok, aru kinar te opor jabole jaga pura bera gate tok, etu laga majo te thik kurise suna banabole manu khan aru mahajan khan. Nehemiah chapter 4. Nehemiah laga kam te diktar dia khan opor te jitise. Hoile bi enika hoise, jetia Sanballat hunise ami khan utu bera banaise, tai khong hoise aru bishi bia paise aru Jew jati khan ke sorom dise. Aru tai nijor bhai kokai khan aru Samaria laga sipoi khan osor te khota kurise aru koise, "Etu komjor Jew jati khan ki kuri ase? Tai khan nije ke mosto banabo? Tai khan kati kene puja kuribo? Tai khan ek din te khotom kuribo? Tai khan chuli kene moila hua pathor khan notun kuri kene banabo?" Itya utu Ammon jati Tobiah tai kinar te asile. Aru tai koise, "Utu bi ji tai khan banai ase, ekta sial janwar opor te jaise koile, tai bi tai khan laga pathor bera ke bhangai kene girabo." Hunibi, O ami khan laga Ishwar, kele koile ami khan ke sorom di ase, aru tai khan laga khin tai khan opor te dibi, aru thuri kene lui ja jaga te tai khan ke diktar pabo dibi, aru tai khan laga galti ke bon nakuribi, aru apuni osor pura tai khan laga pap bi jabo nadibi. Kele koile tai khan apuni ke khong hobo dise banabole manu khan osor te. Enika pura ami khan utu bera banaise, aru pura bera te etu laga adha hoise. Kele koile manu khan kam kuribole bhabona asile. Hoilebi enika hoise, jetia Sanballat aru Tobiah aru Arab jati khan, aru Ammon jati khan, aru Ashdod jati khan hunise Jerusalem laga bera khan banai kene uthaise, aru tate laga chenda khan bon kurise, tetia tai khan bishi khung hoise. Aru tai khan sob eki logote khota milaise, ahibo aru Jerusalem ulta lorai kuribo aru etu rukhabo. Enika hoile bi ami khan laga Ishwar osor te ami khan prarthana kurise aru taikhan ulta din aru rati hushiar thakise taikhan nimite. Aru Juda koise, saman pukhia manu khan laga takot khotom hoise. Aru tate bishi moila ase, etu para ami khan utu bera banabo naparia hoise. Aru ami khan laga dusman khan koise, taikhan nachinibo, dikhibole bi nohoi, jetia tok ami khan taikhan majo te ahibo, aru taikhan ke morai dibo, aru utu kam kuribole bon kuribo. Aru enika hoise, jetia utu Jew jati khan jun khan taikhan kinar te thaki ase, ahise. Taikhan ami khan ke 10 bar koise, sob jaga khan pura, jun jaga khan pura, apuni khan ami khan osor te ahibo, taikhan apuni khan opor te hobo. Etu nimite bera laga piche niche jaga khan te aru ucha jaga khan te ami rakhise, matlab ami utu manu khan laga ghor manu khan ke rakhise, taikhan laga dao khan logote, taikhan laga jambul khan aru taikhan laga dhanus khan. Aru ami saise aru uthise aru koise raja laga manu khan ke aru neta khan ke aru dusra manu khan ke, taikhan ke bhoi nakuribi, utu malik ke mon di rakhibi, jun dangor aru bhoi lagia ase, aru lorai kuribi apuni khan laga bhai kokai khan nimite, apuni khan laga chokra khan nimite, aru apuni khan laga chokri khan nimite, apuni khan laga maiki khan nimite, aru apuni khan laga ghor khan nimite. Aru enika hoise, jetia ami khan laga dusman khan janibo paise, ami khan etu janise, aru Ishwar taikhan laga kotha kuria bi, kuria ke misa misi banaise, ami khan sob bera te wapas ahise, sob manu nijor kam te. Aru enika hoise, tetia pura ami laga adha nokor khan kam kurise, aru taikhan pura dusra adha duita bi bukhise, jambul khan, dhal khan, aru dhanus khan, aru lorai laga kapur khan, aru neta khan Juda laga sob ghor khan piche asile. Taikhan jun khan bera laga opor te banaise, aru taikhan jun khan saman khan bukhise, taikhan logote jun khan thik kurise, sob manu ekta hat pura kam kurise, aru dusra hat te hatiyar dhurise. Kile koile banabole manu khan sob manu nijor kinar te nijor dao rakhise aru enika pura banaise. Aru tai jun bacha bachabo ami kinar te asile. Aru ami koise raja laga manu khan ke, aru neta khan ke, aru dusra manu khan ke, kam dangor aru bishi ase, aru ami khan bera opor te alag alag jaga te ase, ekjon dusra pura dur te. Etu nimite jun jaga te apuni khan baja laga awaz hunibo, apuni khan tate pura ami khan osor te joma hobi. Ami khan laga Ishwar ami khan nimite lorai kuribo. Enika pura ami khan bishi kam kurise, aru taikhan pura adha bujor hobole pura tara khan ulabole tok jambul khan dhuri kene thakise. Enika nishina utu homoi te ami manu khan ke koise, sob manu nijor nokor logote Jerusalem te thakibi. Tetia taikhan rati te ami khan nimite chowkidar kuribo aru din te kam kuribo. Enika pura ami bi nohoi, ami laga bhai kokai khan bi nohoi, ami laga nokor khan bi nohoi, chowkidar laga utu manu khan bi nohoi, jun khan ami logote thaki ase. Ami khan kun bi nijor kapur khan khulia nai, khali sob manu jetia etu khan dhulabole khulibo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.